Liturgia de las Horas. Primeras Vísperas. Domingo tercero de Adviento. Tercera semana del Salterio. Dios mío, ven en mi auxilio. Señor, date prisa en socorrerme. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Himno. Escucha, casa de David. La Virgen pura se halla encinta. Dios la acaricia y la fecunda, y la hace madre de la vida. La Virgen grávida nos lleva en el secreto de su dicha. La Virgen fiel nos abre ruta por su obediencia de discípula. Espera en calma la agraciada, con ella el mundo se arrodilla. Levanta el pobre la mirada, con ella pide la venida. Nacido en tiempos sin aurora, el Hijo espera con María. Oh Dios de amor, nuestra esperanza, cambia tu espera en parucía. A ti, Jesús, Hijo esperado, aparecido en nuestros días, con santo júbilo cantamos: ven en tu reino, ven deprisa. Amén. Salmo 112. Antífona. Alégrate, Jerusalén, porque viene a ti el Salvador. Aleluya. Alaben, siervos del Señor, alaben el nombre del Señor. Bendito sea el nombre del Señor, ahora y por siempre. De la salida del sol hasta su ocaso, alabado sea el nombre del Señor. El Señor se eleva sobre todos los pueblos, su gloria sobre los cielos. ¿Quién como el Señor nuestro Dios, que se eleva en su trono y se abaja para mirar al cielo y a la tierra? Levanta del polvo al desvalido, alza de la basura al pobre, para sentarlo con los príncipes de su pueblo. A la estéril le da un puesto en la casa, como madre feliz de hijos. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Alégrate, Jerusalén, porque viene a ti el Salvador. Aleluya. Salmo 115. Antífona. Yo soy el Señor, mi hora está cerca, mi salvación no tardará. Tenía fe aun cuando dije: qué desgraciado soy. Yo decía en mi apuro: los hombres son unos mentirosos. ¿Cómo pagaré al Señor todo el bien que me ha hecho? Alzaré la copa de la salvación, invocando su nombre. Cumpliré al Señor mis votos en presencia de todo el pueblo. Vale mucho a los ojos del Señor la vida de sus fieles. Señor, yo soy tu siervo, siervo tuyo, hijo de tu esclava. Rompiste mis cadenas. Te ofreceré un sacrificio de alabanza, invocando tu nombre, Señor. Cumpliré al Señor mis votos en presencia de todo el pueblo. En el atrio de la casa del Señor, en medio de ti, Jerusalén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Yo soy el Señor, mi hora está cerca, mi salvación no tardará. Cántico de Filipenses. Antífona. Envía, Señor, al Cordero que dominará la tierra desde la peña del desierto al monte de Sión. Cristo, a pesar de su condición divina, no hizo alarde de su categoría de Dios. Al contrario, se anonadó a sí mismo y tomó la condición de esclavo, pasando por uno de tantos. Y así, actuando como un hombre cualquiera, se rebajó hasta someterse incluso a la muerte, y una muerte de cruz. Por eso Dios lo levantó sobre todo, y le concedió el nombre sobre todo nombre. De modo que al nombre de Jesús toda rodilla se doble, en el cielo, en la tierra, en el abismo,
y toda lengua proclame: Jesucristo es Señor, para gloria de Dios Padre. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Envía, Señor, al Cordero, que dominará la tierra, desde la peña del desierto al monte de Sión. Lectura breve. Primera carta a los Tesalonicenses. Que el mismo Dios de la paz los consagre totalmente, y que todo su ser, espíritu, alma y cuerpo, sea custodiado sin reproche hasta la parusía de nuestro Señor Jesucristo. Fiel es a sus promesas el que los ha convocado, y Él las cumplirá. Responsorio breve. Muéstranos, Señor, tu misericordia. Muéstranos, Señor, tu misericordia, y danos tu salvación. Muéstranos, Señor, tu misericordia. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Muéstranos, Señor, tu misericordia. Cántico evangélico. Antífona. Antes de mí no existía ningún Dios, y después de mí ninguno habrá. Porque ante mí se doblará toda rodilla, y por mí jurará toda lengua. Proclama mi alma la grandeza del Señor. Se alegra mi espíritu en Dios mi Salvador. Porque ha mirado la humillación de su esclava. Desde ahora me felicitarán todas las generaciones. Porque el Poderoso ha hecho obras grandes por mí. Su nombre es santo, y su misericordia llega a sus fieles de generación en generación. Él hace proezas con su brazo, dispersa a los soberbios de corazón, derriba del trono a los poderosos y enaltece a los humildes. A los hambrientos los colma de bienes, y a los ricos los despide vacíos. Auxilia a Israel su siervo, acordándose de su misericordia, como lo había prometido a nuestros padres, en favor de Abraham y su descendencia por siempre. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Antes de mí no existía ningún Dios, y después de mí ninguno habrá. Porque ante mí se doblará toda rodilla, y por mí jurará toda lengua. Preces. Invoquemos a Cristo, alegría y júbilo de cuantos esperan su llegada, y digámosle: Ven, Señor, y no tardes más. Esperamos alegres tu venida. Ven, Señor Jesús. Ven, Señor, y no tardes más. Tú que existes antes de los tiempos, ven y salva a los que viven en el tiempo. Ven, Señor, y no tardes más. Tú que creaste el mundo y a todos los que en él habitan, ven a restaurar la obra de tus manos. Ven, Señor, y no tardes más. Tú, que no despreciaste nuestra naturaleza mortal, ven y arráncanos del dominio de la muerte. Ven, Señor, y no tardes más. Tú que viniste para que tuviéramos vida abundante, ven y danos tu vida eterna. Ven, Señor, y no tardes más. Tú que quieres congregar a todos los hombres en tu reino, ven y reúne a cuantos desean contemplar tu rostro. Ven, Señor, y no tardes más. Pidamos ahora con grande confianza la venida del reino de Dios, con las palabras que Cristo nos enseñó. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, y líbranos del mal. Amén. Oración. Señor,
que ves a tu pueblo esperando con gran fe la solemnidad del nacimiento de tu Hijo. Concédenos celebrar la obra tan grande de nuestra salvación con cánticos jubilosos de alabanza y con una inmensa alegría. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. El Señor nos bendiga, nos guarde de todo mal y nos lleve a la vida eterna. Amén.